Kua tae atu te Kāwana Tianara o Aotearoa, a Jerry Matepārae, ki te moutere o Hāmoa, ki te whakanui i te 50 tau o te noho a Hāmoa hei whenua motuhake i waho i te mana o Aotearoa. Ko ngā kaitōrangapū tuatahi i whai whakaaro ake ki te mana motuhake o Hāmoa, ko Tā Apirana Ngata rāua ko Te Rangi Hīroa. Ko te Kāwana Tianara a Jerry Matepārae te kaikawe i ngā oha nui a Aotearoa ki te rā nui o Hāmoa, ka tīmata rā āpōpō. Nō te ngahuru tau 60, 70 hoki i tīmata ai te rerenga mai o ngā uri o Hāmoa ki tēnei whenua, ki te mahi i ngā mahi kāre ētahi atu i hiahia ki te mahi. Neke atu i te 130,000 o rātou kei Aotearoa nei e noho ana ināianei.